Themba Magade ngomnye wabantu abasebatsha basokola ukufumana isazisi. Oku kuchaphazele kakubi ubomi bakhe. Akakwazi ukuqhubekeka nesikolo kwaye akakwazi nokufumana umsebenzi. 2019 bendisenza grade 12 bekunyanzelekile uba ndibe nayo i-ID. Ngo-2020 ndaya kuba ndifuna uaplaya esikolweni. Bonke abantwana ebendifunda nabo benza i-second years but still mna ndifundi ndihleli ndenza into. Yena uhleli and ke andisoli into ngoba uye wafumana umntana naye lo mntana akampeyeli. Kubuhlungu tata cause kudala sizama. Oku akumtyhafisanga uSinethemba nanjengoko ezithengisela iziselo kwidolophu yaseMthatha. Since bendingena-ID bendiaplayile for assistant teachers esikolweni and then ndaye nda-electwa but because ana-ID khange ndikwazi ukuthathwa. So ekubeni uba ndingathathwanga ndonqine uhlala nje, I decided to start my own business. Isebe lemicimbi yezekhaya lithi ukungenziwa kwesatifiketi sokuzalwa emva kwenyanga umntana ezelwe kuba nemiphumela emibi nxa umntu ufuneka ebhalisele isazisi. Umfundi okanye umntana eqala uyokwenza isazisi se-smart ID card, i-system ubuxhakaxhaka obu buye bufumanise into yokuba umntwana lo akaqhagamshelwanga nonina wakhe. Uthi sele ephelelwe nalithemba lokuba uyokuze asifumane isazisi nanjengoko sebezame konke abanako. Dungulwandile Mbulali, eMthatha.